Assalamualaikum, balik lagi di channel aku. Di video kali ini aku bakal review suatu benda yang termasuk benda sekolah. Apakah itu? Ya benar sekali, aku bakalan review tas. Nah, tapi keunikannya ini tuh bisa jadi koper ya teman-teman, walaupun udah gak zaman lagi tas koperan gitu. Tapi ya intinya bisa dibawa kemana-mana. Langsung aja kita review ya. Tapi yang belum subscribe, langsung klik tombol subscribe bagi yang belum, atau klik tombol berlangganan. So, daripada kelamaan, langsung aja kita mulai. Nah, ini dia tas dan kopernya. Tasnya tuh LOL. Nih. Ya, kita review dulu bagian bentuknya, terus bagian benda-bendanya gitu kan. Bagian apa sih namanya? Sekeliling tasnya. Nah, terus ini nih, dia tuh ada ininya gitu loh guys, ada gimana ya, agak bisnis tapi ya gimana ya bukan tidak apa-apa lah ya. Oke, jadi ada 3 soalnya di bagian pastinya yang pertama yang paling besar itu buat taruh buku, dia taruh LKS, taruh buku, kotak, atau apa, terserah kalian taruh apa, taruh baju pun bisa. Nah, terus ini itu yang diselipin 2 ini, yang sebenarnya terdapat ini, terdapat bawaan ini. Semuanya itu nih dengan gaya ini loh teman-teman. Oh ya kan? Foto guys, foto aku. Oke, ya, kelamaan kita lihat ini. Ini tasnya itu, ini buat pergi-pergi bisa tasnya ya. Nih, kalau kita agak pakai bawa apa gitu kan, aku pakai ini aja, tas LOL. Aku nggak tahu ini bisa dipanjangin atau enggak. Kayaknya sih nggak bisa. Nanti kita bakalan coba perpanjangnya. Terus ini ada ininya, ada apanya ini? Kotak pensilnya, tapi aku nggak pakai kotak pensil ini. Aku pakai kotak pensil yang model kuncian kayak gini. Model kotak pensilnya. Aku pakai yang itu. Yang ini aku simpan aja. Terus oke, jadi yang terakhir yang ini tadi udah kita bahas ya. Nah, dia itu keunikannya ya teman-teman. Aduh, lepas lagi. Dia ini keunikannya tuh bisa jadi koper, walaupun koper itu udah gak zaman lagi ya sebenarnya. Tapi ya udah, daripada beli koper mahal-mahal. Dan aku biasanya jadiin kopernya ini buat dorong-dorongan guys. Jadi nggak perlu taruh di sini gitu kan. Jadi dia, aku nggak tahu ya guys, ini tuh gunanya apa. Ini nih, aku nggak tahu ini gunanya apa. Ini tuh lubang gitu guys, jadi kalau naruh apa-apa kan nggak mungkin ya guys ya. Terus aku nggak tahu ini gunanya buat apa, atau buat masukin kepala kita ke dalam sini atau enggak, nggak tahu. Yang langsung kita review ini botol minumnya. Buat botol minumnya di sini ada 2 ya, ini sama sebelah sini, sebelah kanan sama sebelah kiri. Terus aku dapat juga loh minumnya nih. Oke, nah buat teman-teman harus komen ya, sebenarnya ini itu apa namanya, ada isinya apa enggak. Tuh, ada isinya apa enggak, nanti kita bahas di akhir video, tapi nggak boleh ngetek ya teman-teman. Komennya sekarang, aku tunggu. 5, 4, 3, 2, 1. Maaf, enggak. Oke, ini kita reviewnya ya sekarang nih. Ini tuh bisa diperpanjang. Ini udah aku pakai buat di batu-batu juga, rodanya nggak keluar. Terus ini bisa kita naikin ya teman-teman. Kita agak munduran sedikit biar kelihatan. Aku maaf pakai dasar, maaf. Tuh, ini paling panjang segini. Ini udah paling panjang. Nih, udah paling panjang. Jadi gini tuh. Biasanya tas kita tuh ditaruh di sini teman-teman. Kita ditaruh di sini kayak gini. Tapi karena ribet taruhnya, jadi nggak aku taruh. Aku cuma review tiangnya doang. Maju. Maaf ya teman-teman. Ya ini ada bunny head. Siapa yang punya bunny head, komen. Oke, jadi ini dia lah tas-tasnya. Tas-tasnya ya. Kita munduran sedikit lagi. Tuh, oke. Kita besar kecil. Di mana ini taruhnya? Oke teman-teman, jadi ini dia tasnya. Kita langsung
pasang ya. Taruh minumnya di sini karena kalau di atas belum muat. Oke teman-teman, boleh screenshot video aku bareng tas ini. Oke teman-teman, mau banget. Oh no. Oke teman-teman, thank you so much yang udah nonton video aku. Abain aja ini. Dan thank you udah klik video ini. Tapi jangan lupa klik subscribe-nya juga ya teman-teman, karena subscribe itu gratis. Ingat, subscribe itu gratis. Dadah.